Thei kei ing in ah, hong dawng thei pak hiam leh. Inn bangzah peuhmah a kidia aw maw, member bangzah. Kitel zo nawn lo maw. Kitam het lo ding hi maw, maw tua hun lai in ah. Tu in ah hi leh a member in ah 300 kival ding in ah kilamen hi in ah. A inn in zong tampi tak kipha hi maw. Salam ah zong kikhang hi cihna hi, Topa hoihna hi. I biakpiak zia zong tua hun lai ta tua pen tong le lam hi ding hi maw. Hih teng khempeuh Topa hong lapsangna hi in ah, thupi mahmah hihte i muh theih hi in ah, Topa min i phat kawmkawm in ah, i muh theih loh kha thu tawh kisai zong velhuai hi ci-in phawksak hi maw. Kum kua paita in ah ei koi dinmun ah i om lai uh a. Tua i sia, Sia Thang Lian Khual in ah gentehna a gen ka zak sawn khat om in ah, hong gen mawlmawl leng. Lai Siangtho in ah no pen kha thu tawh kisai in ah na picing hun uh hi ta napi, naungek bangin ah no in na ne lai uh hi ci hi maw. Sawltak Paul in ah tua pen leitung vai takin a ngaihsun hi lehang, picing hi ta, kum 30, 40 bang hi ta din, nu nawi duh, nawi duh ci-a kap ngeingai cih pen piang lo hi ci maw. I ngaihsun pak leng maw. Picing hun mahmah ta, nu nawi duh, nawi duh ci-a kiphin lai ding pen leitung vai ahi thei lo maw. Kha thu ah zong tua bang i hih khak ding pen lauhuai sa hi hang tuni in ah. Kum kua hi ta, picinna khat nei ta leng kilawm. Ahi zongin ah a niam kiat hih khak ding zong kivelhuai hi maw. Ei kum kua pen thu khat in a koih lai ni. Ei Manipur North East lam a teci ziau ni. Khristian i suah zawh kum 100 val panin ah, kum 114, 15 khawng maw. 2010 a centenary kilawm hi ven. Tua sungah kum 100 cing thei ta pen picing mahmah le kilawm napi niam kiat kihimawk hi maw. A huampi a et le maw. Ei a zong kum 10 cing dek mahmah in niam kiat i hih khak le dahhuai mahmah ding. Hun khat lai-a kikhawmkhawm napi kimu nawn lo cih khawng a tam mahmah i hih leh, i muh theih a khang i bat hanga kha thu tawh kisai a kia kikha thei maw. Ei zong 2016, 17, 18 lai lawp henhan napi lawp zo miang nawn lo hi veng a tu lai. Cia mi zotzot ding a ngak i hih leh zong a dahhuai ding hi. Tua ahih manin tuni in ah i kum kua lungdam kohna i zat laitakin ah kha thu tawh kisai kivelphatna hi leh zong cih deih lunggulhna nei ahih manin ah, tuni in ah Hebrew laikhak a lian 12na en khawm ni maw. Hebrew laikhak a lian 12na. Mangpau in ah finishing well ci-in ah kung dong taina, citak taka tai ding lunggulhna ta maw. Hih Lai Siangtho kammal sim ni. Hebrew laikhak a lian 12, a neu 1 pan 2na i muh leng sim ni ngei. Tua hi a, eite in i kim i pam ah hih zahin a tam teci nei i hih ciangin, eite a hong dongtangsak theinate khempeuh le eite a hong gakcip mawhna le khelhnate khempeuh paikhia in, i mai-a om tai nading lampi ah a mong dongin lungsim kiptakin tai ni. Eite hong makai-in i upna a hong cingtaksak Jesu mitsuanin nei ni. Mailamah ngah ding lungdamna hangin maizumna kihta loin singlamteh tungah sihna hong thuak a, tu-in Pasian tokhom taklamah tu hi. Tua zahta-in mawh nei mite langbawlna a thuaknate ngaihsun unla, note lungkia loin khauhtakin om un. Tu ciang dong mawhna tawh na kidona uh ah sihna zah ciang dongin na dona uh om nai lo hi. A kammal i simte a nei Topa in i telsiam dingin ah thupha hong piaksak ta hen. A Lai Siangtho in a gen nop tampite hei khin ni maw. Dr. J. Robert Clinton, Fuller Theological Seminary ah professor hi in ah, hih pa pen kum 15 sung Lai Siangtho sunga omte hi ta leh, Lai Siangtho sunga om kha lo makai tampi tak nuntakna study na bawl hi pan. Makai 1000 khawng study na bawl hi maw. Hia i Lai Siangtho sunga Thuciam Lui lam, Abraham te, Isaac, Jacob te a kipanin na study to. Kumpite, kamsangte na study to. Thuciam Thak lamah sawltakte, Jesu Khrist nungzuite, makai tampi tak a nuntakna uh na sim to, na sin to in ah, mi 1000 bang a study na panin a muhkhiat pen a dahhuai mahmah khat na om in ah, makai 1000 khawng lak panin ah 300 tang khawng in ah zo hoih hi ci maw. A nuntakna uh hoih takin a sih dong Topa dingin ah citak takin na kalsuan uh hi ci. Ahi zongin ah za lak a 70te in ah a nuntakna uh a bul lam na pan hoih mahmah napi a tawp lam na zo hoih het lo hi ci maw. Tun hi na zong tena kong gen bangin ah 16, 17 lai khawng a i henhan napi tua niamkiat i hih khak leh a dahhuai penpen hi ding maw. Lai Siangtho ah zong makai tampi tak tua ci thei mawk ahih man ei zong tua dan ki-om thei hi cihna hi ve. Mikangte na amau paunak ah, "Well begin is half done," ci na. Tua pen Khristian nuntakna kizang thei lo. Na a hoih a i pat leh a kimkhat a zawhsa tawh kibang hi cih pen ei a piang thei lo maw. A bul a i tai bangah a tawp dong tai ding a Lai Siangtho in hong deih hi mawk hi maw. Tua ahih manin ah tuni in ah lungngaihhuai mahmah hi. I tangthu zong kithei mahmah ding, bilpi tawh sumkuang tai kidemna a thei lo i om leh lamdang hi inteh maw hi tangthu. Tua tangthu pen gen thotho ni. A zo teitei ding pen bilpi hi maw. Amah hat ahih ciang a tawm ziazia, tawm ziazia tung phei zan an lel maw. A tun nading mun a kung a destination a tung pah ding hi na. Ahi zongin a citak tak a tai lo ahih ciang a lamkal ah ihmu hi ci maw. Tua ciangin a sumkuang pen damdam a pai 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 in ah a zo lo ding pen in zawh lo hi lel hi maw. Tua nun hih tangthu panin na zong i kitelsiam mahmah ding hong lamen hang maw. Citak tak a a kung dong i tai kei leh bilpi bat theih tawntung ahihna pen hong phawksak hi. Hebrew laikhak sung na en le uh cin, Lai Siangtho ah i lut taktak ma in ah, i simna pen ah i lut taktak ma in ah, Hebrew mite pen pan hoih mahmah uh hi cih kimu hi maw. A nasep uh zong hoih, Topa dinga zong piakhia, nakpi taka amau mahmah in zong thuak na hihna pen kimu in ah. Ahi zongin a sawltak Paul in hih laikhak a khak lai-a a bul pana khatkhat a i et toh leh a na hawmtho huai sim uh kimu kik. Bang hang hiam cih leh a lian 2 a neu 1na ah, tua ahih manin eite i tolh mang loh nadingin i zaksa thute limtakin thudon semsem kul ding hi ci. Na tolh mang loh nading un ah, Pasian kiang pan na kigamlat loh nading un ah, na zaksa thute a na thudon zaw deuh un, a na awlmawh zaw deuh un, ci a hilh. A lian 3na neu 12na ah, sanggamte aw, note a kuamah peuh lungtangah mawhdim le um lahin a nungta Pasian kiang panin na pial mang loh nadingun kikem un, ci kik leuleu. Telsiam hang maw? Awlmawh mahmah cihna hi ve. Topa kiang pan na pial mang loh nadingun a na kikem un aw, pilvang takin na om un aw, mawhna sungah na lut sese kei un aw, ci kik leuleu. A lian 10na ah, 36na ah, Pasian deihna na sep uh ciangin ama hong ciamsa na ngah nadingun na sikdo ding uh kisam hi. Tua hong ciamsa pen na ngah teitei nading uh ah nakpi taka hanciam kul hi ci-a na gen beh to lai. Tua in a Hebrew mite bangci dinmun a om hiam cih pen hong musak maw? Hihte pen a bul lam pan hoih mahmah napi, a tawp lam ciang thanemna khat nei uh, tua hangin ahi lai khat kikhak hi ding hi cihna hi ve. I telsiam dingin a Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tua ahih manin a tuni in a zong eite khempeuh tai kidemna tawh Khristian nuntakna kigenteh tawntung hi. Hih bek hi lo, Korin laikhakte ah om sawltak Paul in a na nak lim gen mahmah in a, tua ahih manin a tuni in a eite zong i taina ah a pan hoih bek ding a Topa'n hong deih lo in a, a zo ding a hong deih hi maw. Citak taka taisuak ding. A bul lam han mahmah in a tawp lam a bah gawp cih om thei maw? Sia Kham Khual in a gen khak ka ciapteh khak khat om pahpah in a tua hong gen ning in a, ei mite pen a upa lam deuhte in a a gen hi zaw deuh a gen hi in a, naupang zaw deuhte khangno lamte pen hong lawp veng bang khawng om ciang ei zong i pianthak tung lai-in i hat mah ve leh kici thei hi ci maw? Pianthak tung lai ei zong hi ci veng vung mah ve leh i hat mahmah ve leh kici thei ci maw? A tawntung a lawp ding a hong deih maw Topa in a maw? A bul lam khawng a hat mahmah in a tawp lam ciang thadah gawp kei cih pen Topa deihna hi lo hi. In a, tu in a i Lai Siangtho a lutsuk ni. Zan a siapa in a cell group fellowship na ah Baptist te in a thu a gen ciang a point thum gen hamtang hi ci maw? Thum mah gen ni. Tua pen zong na ciamteh kha kei ciang ka lungsim ah lut maw? Khatna ah hong ci pah ni ngei. I Lai Siangtho simna pansan in ah, thu um mite pen Topa in ah sikdo taka tai ding a hong deih hi. Sikdo ding. Sikdo taka tai ding in ah hong deih hi maw. Tua pen koi a kimu hiam cih leh a neu khatna, eite a dingin i mai-a kiciamtehsa tai kidemna zui-in sikdo takin tai ni ci maw. Khristian nuntakna pen 100 meter race hi lo hi. Marathon tawh kigenteh zaw deuh hi maw. 100 meter race pen ahih leh nai ci khin ah vitsa tum theih maw, kikhawh pah vitvit ding, awlbawl theih lo. Marathon ahih leh kikhawh pah vitvit te a kim khat zong kitung khol lo. Damdam hang tai un, hang taitai un a tung uh hi maw. Tangthu khat gen ning ei, hih pen gen mun sim ta kei, tangthu hi na. Gen kik veve ning, za kha nai lo om ding hi cia maw tampi tak. Kum 2004 lai hi in ka thei a, Blue Star High School na kai in a, CSA in kum sim a sports nei in a, tua hun a marathon om in a, hua mata, dam Lamka bul pek a hua a dam sungah tua pan a kitai in a Blue Star a kitai dut. 2004 lai i concert khong zong kisai in a thupi mahmah tua lai in a, i Sia Pau No, Sia Thawn Kham te kisam maw. Thupi mahmah i baw program zong. Tua hun laitakin a marathon a ko zong va tai in a, kei pen ka telkhialh kei leh pawl guk, kei ke pawl sagih ding, 2004. Tua lai hi in a, kineu kingkeng hi baw. Kei ciacia bangzah hiam om ka lawmte neu. Kei pen ka taksa zong a na neu limlim ci pan hi maw. Ina, pawl 10 ka sim lai a ka lawmte nong ciamnuih in a tuni dong a muh ciang a, class 10 i sim lai a nang first day na tu in, bench in na tut ciang a na khe in lei ban lo in a khai leklek na hi ci maw. Class 10 a zong khi khai leklek lai. Telsiam ni maw, pawl guk lai gen i ciang a neu zaw pekpek cihna hi. Tua lai a tai kidemna om in a mi hat mahmah, gol mahmah. Tua lai a khatna, nihna, thumna te khong pen galkap a lut vive ngen hi ta. I hat uh ahih ciang a, ahi zong ko tua lai a thaman na ngah hi ve maw, consolation. Tua pen consolation 25 ciang kipia in a, ko a 25 na zong kihel lo. Ahi zong a thaman ngah hi ve maw. Ko kihelna pen za val pekpek ding. Ahi zongin ah, tua lai in ah, Madam Niang No in ah, hih naupangte pahtak huai lua. Hih naupangte pahtak huai lua, hong tai tung lengleng uh ci-in ah ka minung na lai in ah, thaman hong na pia lai zang zo. I gen nop tel mahmah hang maw. Ko pen ka hat man uh a thaman hong kipia lai zang lo in ah. Ci taktak a na tai kengkeng in ah, na tai kengkeng na tung ka hih ciang uh a, hihte zong a gamla la tong tai tung zo hi naupangte nak pahtak huai a ci a thaman hong na pia lai zang. Kilungdam mahmah sam tua hun lai in ah, 50 i cih pen tu lai 500, 1000 bek hi inteh. Ina ka gen nop tel mahmah ni maw. Topa in ah eite pen a pan bek ding hi lo, tai kidemna kipan ding in ah kikhawh pah ding ci sese lo. Kung dong a tai teitei ding ang lamet hi maw. I vekpi un ah ei teng khempeuh zong tua ding a Topa in lametna lianpi tak hong nei ahih man tua ding a a kiciang nuam hi hang maw. I vekpi un ah tua hih thu pen i apply pah ding deihhuai sa mahmah hi hang. I pianthak cil khawng in ah ki-ap, Topa aw ka nuntakna a vekpi-in hang a ding a zang ding khawng kici thei in ah ki-ap in ah. Ahi zong na themkhat hong upa to, sang khawng hong kah, college khawng kah, university khawng ah kumpi nasepna khawng i hong neih ciang a, a bul lai-ah a tai vitvit pen tha nem deuhdeuh ci om thei mawk hi maw. Tampi takte zong a bah khin khawng ki-om kha ding. Kum 10, kum 5 paisa, kum 15 paisa ei zong kilawm mahmah hi ven den a i gen lian maw. Tua dinmun ah i om khak theih ve i vekpi un ah na kingaihsun mawkmawk le hang maw. Nidang a zaw kilawm mahmah hi ven. Tu na hih leh kihi zo nawn lo. Nidang kibang zo nawn lo ei ciah. Khangnote angkhak bawl ni. Khangnote in a makaihna zong hong na ta hi cih theih mawk dan ahi ve. A khangnote va piak theih i laizang lo, ei pen i vekpi uh a a kitai ciat hi na. I kum dong i ton ding a kisam hi lo maw. Khangnote zong amau a a tai i laizang. Nidang zah a makaihna sungah zong hi zo nawn lo i kisak le zong khangthakte pen i makaih lai ding kisam hi maw. Advice i piak lai ding kisam hi maw maw. Khristian nuntakna. Amau makaihna hong len ta hen aw, ei awl ta ding. A nawn khat pan na kitu hi thiang hen la, na ki-en leh cih bang om thei lo. Tua ahih man eite zong i kizat theihna om veve. Khangnote a dingin ah bangtan in ah i na huh thei a cih lampang ah zong et tawntung ding deihhuai mahmah hi maw. Tua ahih manin ah tai kidemna pen tawmcik taina bek hi lo ahih manin ah tai cencen ding a tawp dong ah nakpi tak a i hanciam toh ding hi. Bang hang hiam cih leh ei pen inn kitung nai lo hi. I destination kitung nai lo. A tung nai lopi a khawl cih peuhmah pen bilpi tawh kibang ding maw. Tung zo lo. Hih ci-in hong gen ning. Israel mite Egypt gam panin ah hong pusuak in ah, Kanaan gam hong zuan un ah, uplahna hangin ah Egypt gam pan ah a pusuak khang khempeuh Topa in sehnel gam ah si beisak. Upna tawh a kalsuan Caleb-te, tua ciang Joshua-te makaihna tawh Kanaan gam a lutte pen khangthakte bek hi maw. A kalsuan khia taktakte tung zo lo mawk hi. Tuni-in ah zong Khristian nuntakna pen tua ci thei tawntung. Hanciam napi tung zo lo ci om thei. Ei pen vantung gam a tung pah hi leng bel hanciam luat ding om khol lo ding maw le. Piangthak dingin ah i piangthak zawh sawt lo in si pah leng bel deihtaka tai ngai zong kisam khol lo mai thei. Ei zong nungta toto mawk i ciangin ah kung i tun mateng pen i tai tawntung ding kisam tawntung hi cih pen i phawk ding deih hi hang. Tua dingin ah mimal kim Topa'n thupha hong pia ta hen. I Lai Siangtho simna hong lehlut kik hi leng sikdo taka tai ding cihna munah Mangpau na en le uh cin kammal nih om in ah khat pen run ci-in ah khat pen ah race maw. A nih nih a om. Run pen ahih leh tai, race ahih leh a kitaidemna genna hi in ah. Tua race pen thupi mahmah in ah a kammal hong kipatna pen agon, agony, agony Mangpau ah nasa mahmah, thuaklah mahmah cihna kammal hi maw. Hih tai kidemna a cih pen tai dingin a piang gawp cih hi lo. Nakpi taka thuak ding, nakpi taka kisan kei ding, hanciam kei ding cihna hi lai zang hi maw. Tha tampi sak senna maw. Baih lo cihna hi ve. A nuam mahmah ding khong i sak khak leh tua dan hi lo. Topa in hong makaihna ve, ei hanciam zong ngai lo, Topa in hong tonpih lel ding cih bang hi thei lo. Ei lam pan a nakpi taka i hanciam ding deih huai maw. Dallas Willard in ah Topa in ah thalawhna pen mudah mahmah a, ahi zongin a hanciamna pen deih hi ci maw. Maipha i ngahna hang a i va thalawh dan pian a na hoih i va sep pen Topa in deih lo. Ahi zongin ah i taina sungah i hanciamna tawh Topa in ah i sem nading kunglam i manawhna pen, i hanciamna pen Topa in deih mahmah hi ci maw. Tua ahih manin ah a thalawh lam hi lo. En in hih bangin ah Topa deihna bang nuntak i kalsuan man maipha a ngah nading a tai i hih leh tua pen Topa in za dah in. Ahi zongin ah kei pen kung tung nai lo, ka nuntakna zo nai lo, Topa deihna bang ka nuntak nadingin ah nakpi takin kei lam ah hanciam ning ei, thasan ning ei cihna pen Topa in deih mahmah hi ci maw. Tua ahih manin ah tuni-in ah i thasan nading pen nakpi taka effort i piak ding pen Topa bangci bang hi hiam ci-a Lai Siangtho tungtawn a i zon nading. Tua ding Lai Siangtho deih taka i sim kisam ding cihna maw. Tua ciangin ah thugen i ngaihnate, i thungetnate, i sepnate, i piakkhiatnate i tangin tua teng khempeuh pen nidang sanga i hanciam zawh ding kisam tawntung hi. Tua bang hi ciangin ah Topa deihna bang a kisem kha ding hi maw. Tuni-in ah a tha na nim khin ta, a speed a na awl ta khawng i om khak leh tuni-in ah tha la thak ding hi hang. Tua ciangin ah kammal dang khat hong gen lai ning in ah sikdo takin i cih pen zong i endurance, upomone hi in ah a nuai a lut, huak kenkan cihna genna na hi lai zang hi maw. I zong thupi mahmah kammalte maw. In ah i cihna gen leng nuntakna haksatna i tuah ciangin ah haksatna khat peuhpeuh hong lut thei maw innkuan ah maw. Mimal vai, innkuan vai, sepna vai, nupa kal vai, ta le naute tawh kisai vai tuamtuam, i sangkahna vai, exam vai a tuamtuam. Haksatna i tuah ciang kilungkia thei hi maw. Tua bang lungkiatna sungah kammal a pawl mahmah, i zang piang nawn kei. Zato inn i nainai ha kidam tuan lopi a, za i neknek ha kan na lopi a, lai i simsim ha kilawhcing lopi a, Topa kiangah thu kingenngen napi i pasal la kikhel lo, i tate zong kikhel lo, nget nawn loh dih hi, kikhop nawn loh mai dih hi cihte maw. Tua dan kammalte pen hi zaw lo in ah, hih in a gen nop pen ahih leh tuate sungah kiniamkhiat ding, pok kenkan ding, deihtaka puak ding hi vai maw. Tua dinga Topa in hong deih hi maw. Sikdo takin na tai un a cih pen pua teitei, thuak teitei, tua banga hanciam teitei a genna hi. Tangthu khat hong gen nawn ning ei, a tangthu i om loh cianga cimtak thei ciang a maw. Hih zong i theihsa hi phial inteh. Mexico Olympic na min a kum 1968 lai-in ah, tua hun laitakin ah marathon mah na om leuleu in ah prize kihawm ta, thamante hawm ziahziah zo, a program closing kibawl. Tua ciang mi dingto pai dinga kisa. Dinga pai dinga kisak nainai uh leh announcer pa in ah, a na tu kik lai un, i marathon a taite khat tu in ah hong tung hi. Tu kik nai na. A bang ci mawk a, a price kihawm ta mah, a tuang tun bang kan na nawn. Tai sese zong a kul nawn a hia ci khawng a. Na dawng un a. Ahi zong hih pa pen mi lamdang mahmah Tanzania pan hi na. John Stephen Akhwari kici na. Hih pa pen a tai a tung hak penpen zong hi ding, a program bei man ahi ciang maw, closing. Lamkal ah tukin a liang khawng tat hek, a khe khawng hek gawp, liam gawp pia. Hong tai teitei hi bawk. Damdam a hong kikhinkhin, hong kikhinkhin in a. Zekai lua mahmah in a mi na ciah dek man. Ahi zong hong tun kik ciang a min lamdang sa mahmah. Hih pa damdam a hong tai lut teitei a cih uh ciangin a, mi khempeuh pahtak hong ngah in a, mi khempeuh ding tawh na standing ovation i cih maw, na kiko zuahzuah mai uh, lungdampih mahmah uh hi ci bang. In a tua bang kigen hiam cih leh, Olympic history, Olympic khang tangthu a dingin a, a zo hak pen lakah a thupi penpen hi ci a kiciamteh uh hi pa. A zo hak teng lakah a thupi penpen ci a kiciamteh. In a tua pa pen a zing ni ciangin a interview i pia in a, bang hang a nang tua pek a, a tuk a liam gawp hi napi na khawlsan lo a, hong tai teitei a, mi zong a ciah ding kuan a hong tung teitei na hiam a cih leh, aman hih ci-in a dawng a ci a, ka gam mite in a kilometer 8000 val a pan ding bek hong sawl hi lo a, a zo teitei ding hong sawl uh hi. Tua hangin a haksa pi a tai tung teitei ka hi ci bang. Telsiam hang maw? Hih tangthu in zong gen nei mahmah hi. Khristian nuntakna zong Jesu Khrist in a singlamteh tung hong tatna pen, eite tua tai kidemna sungah vantung gam lam zuan a i taina pen a pan ding hong sawl hi lai zong lo, a zo ding, a kung dong a tai zo ding. Tua dingin a Topa in hong deihna ahi hi maw? A gualzo mite in a na khat peuhpeuh a pat leh na zo hamtang uh hi. Buai kua khuat cih khat, kampau khat na om in a, a phak dek ciang a khawn maw, tung zo ngei lo cihna om hi maw? Tua dan i vat khak leh hong dahhuai mahmah ding ahih manin tuni in a, thu um mi hihna sungah i gen tangthute tungtawn a i ta zongin a, Topa in sikdok taka tai ding hong deih. A kammal in zong tua ding a tha hong pia hi. Kung na tung mateng un a tai un ci maw? Tuni in a zong a thanem khin ta i om leh tha la thak ni. A tai nai lo i om leh zong tai ni. Topa in a tai ding, a kung dong a tung ding a hong deihte hi hang. Telsiam ding Topa in thupha hong piaksak ta hen. Tua pen khatna hi. A nihna ah hong taisuk ning in a, i Lai Siangtho in a sikdok taka tai ding bek hong ci lo in a, hong dong tangsaknate, mawhna khialhnate paikhia ding. Ciang gen hi bang. Hong dong tangsaknate, mawhna khialhnate paikhia ding. Ciang gen in a, tua pen i telsiam pak ding in a, nakpi taka i tai nuam leh, i zawh taktak nuam leh, i taina zong a zangkhai zaw deuh ding i ut leh, tuate hepkhiat kisam hi cihna maw? Olympic mah gen pahpah ni maw, a taite pen na en leu cin thau kingkeng cih khawng om khol lo ding. Gil bang tui kiukiu. Tua dan om khol lo ding. Gawng phinphen ding uh, a sau gap phitphet ding uh, zang tuak mahmah ding uh. Khatna tua. Tua teng banah amau hong kicei gawp cih zong om khol lo. Makeup khawng hong nuh in a, khedap tawh sang khawng tawh tai gangan cih zong om lo. A zang theithei ding a puante uh zong, huih zong a lut loh ding a sau a belh dikdek khawng hong zang lai ding uh maw. A khedapte uh zong a special deuh na hi lai. A zang pha mahmah ding. Tua dan a hong kisa un a tua bang a tai uh hi maw. Eite i nuntakna zong tua dan ding a Lai Siangtho in hong na gen maw. I zawh nop leh hong dong tangsak thei na tuamtuamte, tua ciang mawhna khialhnate ci-in na gen in a. Nih a khen thei i voi lak teng a maw. Khatna ah hong dong tangsak, ahih kei leh i Lai Siangtho hong sim ning aw. Eite hong dalna khempeuh, hong dalna khempeuh khat, baih taka hong awksak ziau thei mawhna. Hong dal le hong awksak mawhna nam nih a na khen in a, hih pen hong a baih zaw ding na hi ci-in hong gen lai leng. Khatna pen ahih leh khialhna hi. Mawhna bawl kawmkawm a Khristian nuntakna zat pen baih lo hi maw. Khat veivei ciangin a tua mawhna tawh kalsuansuan hi leh ei le ei zong kisungsiat ding in a, biakna zong kimaitang lo hi maw. I kizat nading stage hong kipiak leh zong kisungsiat ding in a, nuam kisa lo ding. Tua pen Khristian nuntakna lem vet lo. Mawhna bawl kawmkawm a Khristian cih peuhmah pen piang lo maw. Hong suaktasak lo hi maw. Telsiam mahmah ni maw, tua ahih man hih pen nong sau gen sawm kei. Mawhna kici peuhmah tawh Jesu Khrist nungzuih pen na piang thei lo hi. Leitung vai tawh kha vai pen tua danin na kisukha thei lo hi. Mawhna pen hong thanemsak ahih man tua pen paihkhiat ding na deih hi. Tua ciang na den a kong sim a khat pen ahih leh hong dalna khempeuh na ci sese in ahi pen. Hih cin gen leng kitelsiam penpen ding a hoih mahmah hi. Ahi zongin ah mawhna i hih loh hangin ah tuate hong nawngkaisak thei pawlkhat na mei bang Khristian nuntakna i telsiam dian ah i sepna zong hi thei. I sepna maw. Tua ciangin ah na tuamtuam i zongsatnate i hobby, ahih kei leh na tuamtuam i lunglutna tuamtuamte zong hi thei. Khangnote a dingin ah mobile games, movies, Netflix, en den cihte zong hi thei maw. Na tuamtuam om thei hi. I telsiam dingin ah hih cin gen lai hi leng Lai Siangtho sang khat ten zong hih tawh kisai a na tuak un ah tua kah i om leh zong kitel mahmah ding. Kei zong ka na kah lai in ah assignment tam in ah kalsim a nih le thum kisubmit simsim ding hi mai. Tua teng i bawl ding i mawhpuak hi na, i submit kei leh i mark hoih lo ding ahih ciangah zawh teitei ngai. I course complete nadingah tua dan assignment kibawlbawl mai. Tua ciang nan local ah zong hong kizang nuam. Amah Lai Siangtho sin ahih ciangin ah kici in ah vai khempeuh hong kihel hi mai. Naupangte lakah makai ding a kidei, khangno lakah makai ding a kina tuamtuam tam lua maw. Tua teng banah innkuan in zong hong lamen laina tuamtuam om. Tua teng tawh i laisim tawh hong hih ciangah, i assignment teng tawh hong hih ciangah kikham i zo lo thei maw. Lai Siangtho sang kah a zong maw, Lai Siangtho sim nading hun om lo thei. Lai Siangtho sim ten Lai Siangtho sim man lo cih pen baih mahmah. Telsiam hang maw, na tuamtuam tam lua, tua dan deuh a hong nawngkaisak thei. A sia hi lo, i assignment te zong kisam. A sin hih ciangah tuate i bawl ding. Biakna sungah kihel hih ciangah mawhpuakna teng khempeuh i zawh ding. Innkuan ah zong i vai tuamtuamte i zawh ding. Ahi zong tuate khempeuh in ah i Pasian tawh i kizopna khat veivei na nawngkaisak thei hi maw. Tua pen gentehna pakhina i telsiam nading a maw. Hih tawh kibang sim pian in ah eite zong i sepna pen awlmawh lua. Hih ka sepna ka zawh teitei kei leh ka taten bang ne mawk ding, sangphi bang ci piang mawk ding. Tuate khempeuh na tuamtuam tam lua maw nisim a. Tuate awlmawh lua in ah kha thu tawh kisai a thanem gawp. Lai Siangtho zong sim man nawn lo, thu zong ngen man nawn lo ci a om thei hi maw. Tua dinmun ah i om khak leh a san thak ni. Hihte mawhna hi lo hi a taktak hi na maw. I nasepte zong hoih hi. Ahi zongin ah Topa tawh i kizopna pen hong dongtangsak, hong giktuamsak, hong kinaisak ding pen hong gamlatsak leh tuate zong pilvang huai mahmah hi maw. Pai ding ci hi lo, i sepna tawp ding ci hi lo, i hun khensiam ding. Topa tawh zong i kizopna hoihtaka i neih veve ding. I sepna lo thei lo ei leh tua i sep ma i tho baih zaw deuh dia hun i zang kei ding maw. Maw, ahih kei leh i tawp nung ciang hun i zang kei ding maw. I tawp nung ciang tawp luai ni ci leh a ma lamah i kai kei ding maw. Tua dan khat peuhmah i neih kei leh kha thu tawh kisai kithanem ding hi maw. I hun pen khensiam ngai maw. Hihte pen mawhna hi khol lo ahih mana, khelhna hi lo ahih mana kigen khol lo. Ahi zong hihte nong thanemsak tawntung thei mana pilvang huai mahmah hi. Tua bangin ah Topa tawh i kizopna hong dong kholhsak a om leh i hun adjust dan zong siam ding. Tua dingin ah Topa maipha zonna le i taina ah zong a kician zaw siam a i tai theih nading hihte damdam in ah a koihkhiat dan i ci hiam maw, adjust dan i siam mahmah ding kisam ding hi. I telsiam dingin ah Topa in thupha hong piaksak ta hen. Gilbert Chapman in ah ka nuntakna pen rule khat in hong uk hi. Topa tawh ka kizopna pen a vision hoih taka ka muh sinsen theih ding pen hong mialsak, blur sak kici hiam maw, a om peuhmahte, tuate pen Topa tawh ka kizopna hong dongtungsak ahih manin tuate khempeuh ka hemkhia hi, ci hiau hi maw. Tua dan i cih theih ding kisam. Eite a dingin ah bang ahi dia, relationship khangnote a dingin ah lawm ngaihna. Kingai ciang kiho, tua bel sia lo. Ahi zong kihoho, kihoho in ah hun dang nei lo. Lai Siangtho sim man lo, Topa tawh kikhawl man lo i hih khak leh tua pen hong dongtangsak suak thei maw. I sepna, i hobby, i profession, na tuamtuamte hi, tuate khempeuh pen a sia ahih loh hangin ah hong thanemsak ahih leh tuate hepkhiat dan siam ding kisam hi. Tua bang i heh zawh ding kisam ahih manin ah nakpi takin thasan ni. Bang hang hiam cih leh eite pen a kung kitung nai lo hi. I tun mateng a tai dingin ah Topa in hong deih hi. Thumna hong gen suk ning maw, thumna ah thapiakna teci tampi tak om ahih man tuate phawk ni ci. a piangna teci tampi tak. Hih zong thum khawng in a khen ni maw, i telsiam ding in a, i zawhna zong hi. Khristian nuntakna ah taina ah eite ading a thang na pia tawntung ding na tam om lo mahmah hi. Tuate lak panin a khatna ah na kim na pam en un ci vai Lai Siangtho ah. Hih zah a tam teci meipite na kimkot ah hong um ci sese lai maw? Hong um. Tua pen a gen ciangin ah i Lai Siangtho ah Hebrew a lian 11na ah na en leu cin, upna ah na kalsuan, hoih taka na kalsuante, Abel, Enok, Noah, Abraham, Jacob cihte, tua ciangin ah a dang zong tampi tak, Isaac, Joseph, Moses, tua ciangin ah i Barak, Gideon, Samson, Jephthah, David, Samuel, kamsang tampi takte ciang na gen. Hihte pen teci hi, amau zong citak taka na tai hi maw? Ina hihte zong a na tai ahih leh no zong tung ding na hi uh a cihna hi ve. Teci hih zah tam, upna sungah makai masate, i Lai Siangtho sungah kigente zong na tai tung ahih leh no zong tai tung ding. Bang hang hiam cih leh hihte pen a special hi lo. I mi maimai veve hi uh hi maw? Mihing mai hi uh hi. Siamna tuam nei hi lo, khamitna diang nei hi lo. Ahi zong amau zong mihing mah hi, amaute zong na tai tung ahih leh note zong a tai tung thei ding hi uh ka ci maw? Hing behlap ziang ning in ah Sia Biak Mung gen nih vei zata kai ca hoih sa mahmah. Ei Zomite zah a hampha ki-om lo hi ci. Tua a genna hang pen eite in a thang pia thei ding, sermon hoih taktak hong pia thei ding sia makai hoih taktak kinei hi. Ei mite zah a val a zong gupkhiatna thu hi ta zong Lai Siangtho thu a gen siam leitung om lo hi ci maw? Ken sang thei mahmah. Mikangte thugen khong na ngai leu cin maw, lian he ha ding un ah muanhuai mahmah ding. Hong gen taktak le thu ho cikcik hong gen khia, he thupi khol kei na ei cih ding maw? A thugen un na ngai leu cin a na thupi lo lo ding. Ngai zong ei Zomite na gen dan zong kisiam, kammal zong a kihau ei diam maw? Amah na genna bang a sia thawnte khong gupkhiatna thu gensak le hang nak siam lo mah i tel siam ding a gen. Sia Thang Lam Mungte tuamtuamte nunglam in a en zong i sial ve le maw? Gupna thu khong deih tak hang gen le i tel loh ding mawngmawng om lo a, a guh dawk zen hang kheuh thei uh maw? Tua zah a sia hoih, makai hoih, Pasian thu tawh kisai hong makaih thei ding kinei in a, ei kankan a hampha om lo. Hih Lai Siangtho hun lai a te a kithuahpih ding uh zong om hi khol lo. Lone wolf na hi ei ve maw? Abraham te khong amau bek a upna amau na hi na, mi khempeuh in langpan. Noah te zong hi, amau bek mi khempeuh in langpan. Tua dan vive na hi to na, amau zong tua zah na tai teitei hi le no a kithapia thei ding om uh cina, thuhilhna hoih taktak hong pia thei ding sia nei uh cina. Tua a cihna hi ve, teci hoih mahmah nei hi napi, sikdo takah a tai zah kan ni na hi a cin nuam hi maw? I telsiam ding Topa'n fang piaksak ta hen. Amen. Tua ahih manin eite zong nakpi takin hanciam ni. Hih a i gengen upna sungah a citak mahmah i cihte zong mihing veve manin eite zong kitai thei ding hi. Citak takin a teci hoih ei mah bangin eite in zong i sep zawh ding thute a gen ahi hi. Sawltak Paul in ah Roma lian 15 neu 4na ah, Lai Siangtho sungah a om thu khempeuh pen eite hilh nading, eite in lametna nei-in i thuak zawh nading le i thahat theih nadinga kigelh ahi hi ci maw? Tua pen i thalak nading hi. Tua ciang a nihna ah, thumna nihna, eite hong makaih in i upna hong cingtaksak Jesu mitsuan in nei ni. Mailamah ngah ding lungdamna hangin maizumna kihta loin singlamteh tungah sihna hong thuak, tu-in Pasian tokhom taklamah a tu hi ci maw? Tua ahih manin hih lakah bang gen hiam cih leh, en to ding, Jesu Khrist en ding. Jesu Khrist en dinga hong cial hi. Tua ahih manin amah pen eite adingin upna tawh kisai in ah hong pankhiatu, amah sihna hangin a gupkhiatna a ngah i hihna bangin ah amah mitsuan a nei ding, lametna hong piaknate, eite zong ei bek hong taisak lo in amah amah in ah hong makaih hi maw? Jesu Khrist in ah leitung makaite dan in hong hih lo in ah, leitung makaite hi leh tu kawm in ah, hih teng sem vua le, hih ci ding, hih ci ding ci-a thu kikhen in ah, amah ahih leh makai ahihna ah a na tuam in ah hong kumsuk in ah a lim hong lak hi maw? Mi a tawh kibang lo maw? Tua ahih manin a lim a hong lak pa na en un la, Amah in a nakpi takah a hanciam bang note zong hanciam un. Tua pen a genna bang na gen lai hiam cih leh, Jesu Khrist pen ahih leh a nuntakna a bei dongin ah hong thuak in ah, tua bang sikdo takin aman hong tai ahih leh, no a thuak nai het lo. A thuak nai het lo ci lai ni maw, uang gen in ah, note zong sikdo takah na tai ding uh, amah na etton ding uh hi ci. A neu 4na den lamah i sim. Mawhna do a na patna uh a ni sasan uh a luan dongin na do nai kei uh hi ci maw. Ei pawl lai leh Jesu Khrist in tua zah a na thuak pen en, tua bang a thuak kha nai kiuhkeuh lo hi manin ah, nakpi takin na hanciam zaw lai un. Nidang in ah ka kahpihte uh khat hi in ah, mi gen ta sese ning a thugenna ka na zak suan. Vantung gam i tun taktak ciangin ah, mi tampi takte Topa mai-ah, Topa aw, ken nang hangin ah ngawngtanna na thuak. Ka khut ka khe teng kisattansak, ka lei hong ki-attansak, hih bang hih bang hong kibawl, ci ding uh hi ci maw. Ahi zongin ah ei ahih leh tua dan i gen ding om lo ding, Topa aw, ken nangmah a min tawh khaini na ngawl zo lo i cih ding pen zumhuai mahmah ding hi ci ci. Ngaihsut huaipi mah le. Midangte in ah ngawngtanna khawng thuak in ah, tulai phadiak a ding a gen Middle East khawng, China khawng, ahih kei leh um mite kinak langpan mahmahna, ei kiangah zong om zeuhzeuh, om gige bel kei maw, India zong om zeuhzeuh hi a, siapan bang nak tel mahmah ding, amah zong a mission nasepna ah langpanna na thuak mun sim ahih ciangin ah, min tua dan Topa mai din ciang, hih teng, hih teng, hih teng, hih teng ken a na hih, nang a dingah ka kipiakkhiatna na cihna munah en, tua dan a thuak nai lo pi a Topa kei ka thadah in cin. Ciang na hih to khawm na kikhawm zel sam mah veng a. Ahi zongin ah ka kuang zo kei a, ka tha a hat zo kei a, i cih ding pen hong zumhuai mahmah ding maw. Tua ahih manin ah hih zah a Jesu Khrist in lim hong lak khin, aman a nuntakna a piak zah dongin ah hong lak khin ahih leh, no zong sikdo takin tai un a ci. Ei i sisan luang liang a i thuakna om nai lo pi maw. Haksa lua e, give up ding cihna ding thu peuhmah nei lo hi hang cihna hi ve. Kithanemsak nading om nai lo. Tua zah haksatna kithuak nai lo ahih manin a nakpi takin hanciam lai ni. Corrie ten Boom in ah, leitung na et leh na thanem ding a, nang le nang na ki-et leh na lungkia ding hi. Jesu Khrist en lecin na tawldam ding hi ci maw. Tua zong i thalak nading hi, Jesu Khrist pen hong makaih tawntung ding ahihna zong phawk ni. Bawlung suih ciangin a football khawng na en le uh cin final match pen penalty a mun mahmah hi. Pawl khatkhat ah a gige bel hi kei maw, a hat dan mah zong bel. Final kimawl theite pen a hat tuak in a kidraw nuam mahmah hi bawk. Tua ciang penalty hong pek un ah, penalty pek ciang a bang om hiam cih leh, a langlamte a goal a kizat khakna lamlam a fans omte pen nak pan mahmah hi bawk. Amau lamte in a pek leh a keeper pa nervous sak ding uh. Tua ding a hanciam uh. Amau a pa keeper ahih leh a pek ding pen nervous sak ding a hanciam, kiko ziahziah hi mai. Deihtak a pang hi bawk, tua dan na tuak ngei uh hia? Na tuak ngei kei a, na theih kei uh leh bel fans hi kha nai lo. Ahi zongin a tua dan pen om hi bawk maw, bawl pek na. Tua dan pen a Khristian nuntakna zong i zawh teitei nading a hong dongtangsak nuamnuam in a dawimangpa pen na phet tettet, na phet tettet hi mai maw. Hihte bang a ci thei deuh aw, bang kicih leh thanem thei deuh aw, cihna nakpi taka na hanciam tawntung. Tua ahih manin tua bang dinmun ah i om ciangin ah hong thanemsak thei, hong dongtangsak thei na om ciangin ah zong mailam en ding hi ci vai Lai Siangtho na gen lailai. Mailam en kawm ding, i kim i pam en ding, a tunglam en ding, mailam en ding, i kung, mailam i cihte kung maw, i destination, tua en ding a hong deih. A Lai Siangtho sim ning ei, ka deihna, Korin masa lian 9 a neu 25na. Kimawlna sungah kihel mi khempeuh in thu khempeuh ah a pumpi uh uk ciat uh hi. Amaute pen a kisia thei pak a ngah nadingun a hanciam uh hi a, eite pen a kisia thei lo i ngah nadingin a hanciam ahi hi. Hih pen hi voi et dia cih maw. Kimawl mite hi leh prize thaman ngah dinga hanciam uh, nakpi taka a tai teitei uh hi. Note na hi leh hua lamah thaman ngah dinga kisia thei lo, tua dinga tai na hih manun nakpi takin na hanciam un ci maw. Tai mite, kimawlna sungah tai kidem mite in ah a zo teitei dinga tai, tua dinga kisakhol, deihtaka hanciam uh bangin ah note zong a kisia thei het lo ngah ding na hih manun nakpi takin na hanciam zaw lai un a cihna hi. Timothy nihna lian 2 a neu 5na, kimawl kidemna a kihel mi khatpeuh in kimawlna ngeina a zui lopi-in gualzawh pahtawina ngah thei lo hi. I taina sungah Topa in ah a rules and regulation a na set om in ah, hih ci ding, hih ci ding, hih ci a kalsuan ding, tua zui lo a gualzawhna ngah cih om thei lo. Tua ahih manin ah Lai Siangtho hong thupiak tawh kitona zong kalsuan ding Topa deihna ahi hi maw. Tua dingin a nakpi takin hanciam ni, i taina pen khawlsan lo ding, kung dong i tun mateng pahtawina i ngah mateng, tua bangin ah i tai ding deihhuai hi. Mi tangthu khat tua zo bawl ni maw. Hih zong Olympic mah hi zel in ah, hih tangthu zong a kigen mun mahmah ahih man gen kik ning in ah, Derek Redmond kici in ah, hih pa pen Britain mi hi in ah, kum 1992 lai in ah Olympic ah na tai in ah, tua hun lai in ah Barcelona Olympic hi in ah, amah pen 400 meter race ah semi final ah va tai ding. Tua a tai tung leh final a lut ding mah. Cih dan hi in ah, hong tai leh 200, 300 meter khawng tung pan a kimkhat phial om lai, a kimkhat sa tamzaw deuh pial pan in ah, a thagui, a thagui cih ding hi maw, hia. Hia, a khia a thagui pen hong tan. Tuk tai thei nawn lo, a taitai kim lai pen a khawl cip hi mai. Tuk suk in a medic ten zong delh phei pah bang a ci hiam a ci. A va delh uh leh amah, "Ei, tai zom lai ding ka hi," ci-in ah hong thoto ci va. Hong thoto liamliam in ah hong tai kik, tua ciang a pan zong mi khat hong tai cencen ci zen hi a pan va ci pah, a tangthu sawt kha lo. Mipi lak pan hong tai khia, security ten na mat sawm ut lo. Tai suak teitei a tapa kiangah, "Khawl mai ve, na thuak na lo ve le. I ciangin a hun sak mai ve. Na hih dizah na hih khin ta ve le, na tha teng zong na seng ta ve le," ci-in a tapa pa ut lo. Tua ahih leh ci-in a pan a liangah va ding a taipih hi ci maw. Thaman bel ngah lo hi pan zong. Ahi zongin a mipi khempeuh dingto in a pahtawi lungdampih mahmah, thupi sa mahmah hi maw. A mi khempeuh in a pahtawina pen gold medal a ngah sangin thupi zaw hi maw. Min lungdampih. A pat khat pen zo ahih manin ah min pahtawi hi maw. Tuni-in a Khristiante, eite khempeuh zong Topa in a tai dinga hong sapna sungah a tai bek hi lo, a zo teitei ding. I kung vantung gam i tun mateng tua pen i thalak nading, tua munah Topa in pahtawina hong pia ding hi. Kei a dingin ah tua munah kisia thei lo om hi cihna tawh kung lam mitsuan a i tai ding zong Topa deihna ahi hi. I mitsi ding uh maw le. Khat aw. Tenna i leitung mahmah zong thuman thutak a kideih nawn lohna leitung ahi hi. Kuamah in phamawhsa nawn lo. Ut bangbang a nekgukna ahi ta zongin ah hangtatna tua bang hun a kizatna hun ahi a. Mi in zong hong langpan kha ding, hong ki-engbawl kha ding, ze-etna natna zong kithuak kha ding. Khat veivei ciangin ah khawlsan mai ning, zo nawn mahmah kei ing i cih hun zong om ding. Tun zaw tai zo nawn kei ing, damdamin a tai zaw deuh ning. Ka innkuan vai ka etkal ngai hi vaw, ka tate bang a ci hiam ci-a i thanem hun zong tam mahmah ding. Ahi zongin ah tuni-a Topa in hong hopihna ahih leh bangbang a piang zong na patsa khat pen tunin bangtan na tung zong mainawt in cih pen Topa deihna ahi a. Bangci dinmun in om diam thei kha ngai zong tuni-in ah lungngai thakin ah midang tawh a kitehkak kei, a kitehkak ding hi zenzen kei a, Topa in eite mai-ah hong koihsak i tai nading lampi ah citak takah i tai ding, i tai hoih mah hiam, bang dinmun ah i om hiam cih pen lungngai thak leng deihhuai sa i hi hi. I nuntakna bangteng koihkhiat ding kisam om a, bangteng in hong dongtangsak, Topa tawh i kizop theih lohna bang hang hiam? Tuate zong lungngaihhuai i sa mahmah a, bek tham lo in ah Topa in ah eite a dingin na hoih hong koihsak pen leitung nate tawh khek ding hi zenzen lo ahih manin ah bangbang a piang zong Topa mai-ah i din ciangin ah a hoih a muanhuai nasempa aw pha hi. Na tawmkha tungah na muanhuai hi, na tampi kong uksak ding hi. Galdona hoihtakin na do khin a, tai kidemna na tai zo a, na upna kemcing zo na hih manin hong pai inla, tu-in ah kei tawh hong tawldam in. Topa in hong cih ding pen lunggulhhuai mahmah hi. Tua dingin nakpi takin hanciam ding hi hang. Tuni-in ah Topa a phawk nai lo, taina sungah zong a kihel nai lo i om leh Jesu Khrist hong itna, a sisan luangin a singlamteh tungah hong tatna telsiamin a na sangin ah i mawhnate pan kisikin ah Topa maipha i zonna hong hi leh deihhuai mahmah hi. Hih bang dinmun a i din laitak in ah Topa in ah eite mai-ah hong koih taina ding lampi pen sikdo taka tai a, a kung dong i ton ding deih hi hang. Topa Pasian aw, tuni in ah nangma kammal pansan in ah thu um mite nuntak kalsuanna tai kidemna tawh nong genteh a, kung dongah a citak taka sikdo taka thuak a ngaih le zong thuak ding, hanciam a ngaihna hanciam ding, ha pet lianga tua banga kung lam mitsuan ding, nangmah hong mitsuan ding, kim le pama teci thang piate tuate tungtawn a thala a nisima a tai dinga nong deihnate na kammal tungtawn in ah kong kikum uh a, thupha hong piaksak ta in. Kipuahphat ding omte in puahpha inla, thapiak ding ka om uh le zong thang pia inla, tai ding ka om uh le zong hong tai lailai ta in. Na kammal a vangliatna zahzah in ka nuntakna uh a na hong sem inla, hong ompih tawntung ta in ci-in kong thum uh ahi. A thanem khin ka om uh le thathak ka lakna hong hi ta hen. A tai nai lo, a tai dinga kisa pan ka om uh le zong citak takin ah a mainawt zong ding thupha hong pia ta in. Ka taina uh zong a zo dek phial ta, a thanem sim pian ta ka om uh le zong thathak hong lasak inla, citak takin ah nangmah nungzuihna ah tuni in ah anniversary kum 9 kong zat uh tawh kitonin thathak lakna hong hi inla, nangmah sungah zung thuk kha in ah mainawt tawntungte pawlpi mi hong hisak ta in ci-in kong thum uh hi. Ka lung uh dam hi, nong hopihna kammal hangin ka hun om lai khempeuhte uh na khut sungah apin, lungdam kong Jesu Khrist min suangin kong thum hi, Topa Pasian aw. Amen. Dam ei, a ban, a ban, a ban.